הייבן אן די דריטע פרק, כל הפסולין. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן די חודש הלכות פאנצער רבי שיע היים לעילוי נשמת זיין מאמע מרת מרים בת רבי יונה הלוי. זאגט די הייליגע משנה, די משנה גייט רעדן וועגן שחיטה און אנדערע עבודות וואס זענען געמאכט געווארן דורך איינער וואס איז פסול לעבודה. די הייליגע משנה, כל הפסולין, אלע מענטשן וואס זענען פסול צו טון די רעגולער עבודה, אבער ששחטו, זיי האבן געשחט'ן די קרבן, שחיטתן כשרה איז די שחיטה כשר, און א כהן וואס איז כשר גייט טון די אנדערע זאכן אפילו די שחיטה געווען דורך א זר. שהשחיטה כשרה בזרים, שחיטה איז okay מיט א זר, ובנשים אפילו מיט פרויען, ובעבדים מיט גוי'אישע עבדים כנענים, ובטמאים און מיט טמא'נע מענטשן, און די גמרא אין חולין דף ג' עמוד א' זאגט אז מ'דארף זאגן אז די משנה רעדט זיך אז די שוחט האט נישט מטמא געווען די מעסער, ווייל טאמער האט ער מטמא געווען די מעסער גייט די פלייש אדער די אימורים ווערן טמא דורך די מעסער, און מען טאר נישט מן התורה לכתחילה גיין מטמא זיין קדשים. אויך חוץ פון דעם, איינמאל ס'איז געווארן טמא טאר מען שוין נישט שפריצן די בלוט. so וויאזוי גייט מען עס איינזעצן? זאגט די גמרא דארט ס'רעדט זיך ביי א שוחט וואס איז געווען א ראשון לטומאה, לאמיר זאגן ער האט געטאטשט א שרץ אדער איינע פון די אנדערע אבות הטומאה, אויב אזוי איז ער נישט מטמא א כלי. ווייל אויב רעדט מען אז ער איז געווען א אב הטומאה ווייל ער האט געטאטשט א מת ממש, ער האט א כח מטמא צו זיין כלים, גייט מען זאגן מען רעדט וועגן אזא סארט שוחט וואס האט געשחט'ן מיט א מעסער וואס איז נישט מקבל טומאה, אזוי ווי א קנה, א דינע pipe, אזא זאך וואס איז געוואקסן וואס איז שארף און שטעכעדיג, ס'איז פשוטי כלי עץ, ס'איז נישט קיין בית קיבול, אויב אזוי איז עס נישט מקבל טומאה, און ס'רעדט זיך ער שטייט אינדרויסן פון די בית המקדש און די מעסער איז זייער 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 לאנג, ס'האט א extension מעסער, און ממילא גייט ער נישט עובר זיין פאר אריינקומען אין בית המקדש טמא'נערהייט. און even though זיי זענען פסול צו טון די אנדערע עבודות, אבער אפילו בקודש הקדשים it's okay. Now, תוספות דא, די ערשטע תוספות דא, שהשחיטה כשרה בנשים, ברענגט ער צו אינמיטן די תוספות, אז ס'דא א תשובה, דא ברענגט ער א ענטפער צו וואס ס'שטייט אין די הלכות ארץ ישראל פון די ראשונים, אז נשים זאלן נישט שעכטן, פארוואס זאלן נשים נישט שעכטן, דא אין די משנה שטייט אז נשים מעגן שעכטן, ווייל דעתן קלה. שרייבט ער ווייטער, ועוד כתוב בהן, אז טאמער האט מען גע'שחט'ן און נישט געמאכט די ברכה, אדער נישט געווען אנגעטון קליידער און זיי האבן גע'שחט'ן איז די שחיטה פסולה, פירט אויס תוספות, ונראה שהם חומרות בעלמא שהיה אומר אותו החכם, סתם דער חכם tucker out of his on his own, וואס ער האט געשריבן דארט אין הלכות ארץ ישראל אבער עס איז נישט ריכטיג. אבער למעשה, קען א פרוי שעכטן אדער נישט? So דער טור שרייבט אז די מנהג איז אז אין נשים שוחטות, פרויען זאלן נישט שעכטן, even though מן הדין וואלט געווען כשר פאר א פרוי צו שעכטן, פירט אויס די טור, ועל דא נאמר, אויף דעם איז געזאגט געווארן אז מנהג שובר דין, א מנהג איז שטערקער ווי א דין, און מנהג אבותינו תורה היא, ס'דא וואס זאגן די יסוד ביי אנדערע זאכן, וויאזוי ווייסט מען אז א מנהג איז שטערקער ווי א דין? ווייל די הלכה איז ווען איינער בארגט געלט דארף מען באצאלן, ואין נוהגין כן מען פירט זיך נישט אזוי. אבער אין הגהות מיימוניות שרייבט ער די reason פארוואס טאקע זאלן פרויען נישט שעכטן, זאגט ער שדעתן קלות, און ממילא איז גרינג פאר זיי צו חלש'ן, קל להם שיתעלפו, זיי זאלן זען די בלוט, זען די קאפ קומט אראפ, און זיי ווערן דערשראקן, ממילא זאלן פרויען נישט שעכטן. General, סתם שחיטה, זאל זיין די ביי די שלאכט הויז, זאל זיין א ווייבער שול ווי מען קען שעכטן, אפשר וועט מען איינטיילן די מענער זאלן שעכטן די זכרים, די פרויען זאלן שעכטן די נקבות, זאגט שוין די די הגהות מיימוניות אז ס'איז א פראבלעם ווייל זיי גייען חלש'ן. ובלבד שלא יהיו טמאין נוגעין בבשר, אפילו א טמא'נער מענטש מעג שעכטן, be careful ער זאל נישט טאטשן די פלייש, נאר בעצם, מ'האט דא קיינמאל נישט, כדי א זאך זאל זיין ראוי לקבל טומאה, מוז עס זיין מוכשר לקבל טומאה, עס דארף זיין געוואשן מיט וואסער, אדער מיט אנדערע זאכן, און די בלוט וואס קומט ארויס פון די בהמה קען נישט מטמא זיין. אבער שטייט אין די ראשונים אז היות מפני חיבת המצוה, היות מען רעדט דא וועגן קרבנות, איז די חשוב'קייט פון די קרבן אליינס גייט עס מכשיר זיין לקבל טומאה, לפיכך, since די אלע מענטשן זענען כשר צו שעכטן די קרבן, הן פוסלין במחשבה קענען זיי קאליע מאכן מיט א שלעכטע מחשבה מיט א מחשבת פיגול אדער חוץ למקומו. Now ווען זיי וואלטן נישט געווען כשר פאר שחיטה וואלט זייער מחשבה נישט געהאלפן, ווען די סתם א ישראל שטייט אויף די זייט און די כהן טוט די עבודת הקבלה קען ער נישט קאליע מאכן, you have to be a proper candidate, somebody that's ראוי צו טון די עבודה, און די מענטש קען קאליע מאכן, so ממילא since די ישראל און די אלע זרים קענען שעכטן קענען זיי קאליע מאכן as well. פירט אויס די משנה, וכולן, די אלע וואס מען האט דא אויסגערעכנט זענען פסול, שקיבלו את הדם, פאר שחיטה זענען זיי כשר, אבער זיי האבן געטון די אנדערע זאכן וואס זיי טארן נישט טון, מיטן חשבון צו עסן די פלייש שלא בזמנו, אדער מקטיר זיין די אימורים חוץ לזמנו וחוץ למקומו, אם יש דם הנפש, טאמער עס קומט נאך בלוט, it's still pulsating blood out of the animal, יחזיר כשר ויקבל, זאל א כשר'ע כהן מקבל זיין די בלוט פון די מיט א כלי שרת פון די האלז directly, און ער זאל עס שפריצן און די קרבן וועט זיין כשר. פארוואס? ווייל די מחשבת פסול פון איינער וואס איז נישט ראוי צו טון די עבודה קען נישט פסל'ען. איי ער האט עס געטון? זאל דער כהן קומען און עס טון נאכאמאל, he'll fix it with that. וואס וועט זיין אז קיבל הכשר טאמער א כהן האט מקבל געווען מיט כלי שרת די בלוט, by mistake ער האט עס איבערגעגעבן צו דער וואס שטייט לעבן אים ונתן לפסול האט עס געגעבן פאר ישראל, נישט קיין פראבלעם, ס'איז שוין געווען אין א כלי שרת, right? אויב אזוי יחזיר לכשר זאל עס געבן פאר א צווייטע כהן וואס איז כשר, יענער זאל עס פירן צו די מזבח און שפריצן די בלוט, די fact that it was in די ישראל'ס hands for a second אדער א כהן א בעל מום גייט נישט disqualify ען די בלוט. טאמער ס'איז געווען קיבל בימינו האט מקבל געווען די בלוט אין זיין רעכטע האנט און somehow ער האט געכאפט א ציגערעטל צו וואס אדער ער האט זיך אפגעווישט די שווייץ מיט די רעכטע האנט ונתן לשמאלו האט עס איבערגעגעבן צו די לינקע האנט, נישט קיין פראבלעם, יחזיר לימינו, לייג עס אריבער צו די רעכטע האנט און קענסט ווייטער טון די עבודה. אונז האבן אפילו געהאט שיטת ר' שמעון אז אפיציעל מיט די לינקע האנט איז כשר, אבער אפילו לויט די חכמים וואס האלטן אז די לינקע האנט איז א פראבלעם, נישט קיין פראבלעם, לייג עס צוריק אין די רעכטע האנט, we'll be happy with that. טאמער ס'איז געווען קיבל בכלי קודש, דער כהן האט מקבל געווען די בלוט פון די האלז פון די בהמה מיט א הייליגע כלי שרת ונתן לכלי חול האט עס אריינגעגאסן אין א נעגל וואסער שיסל, נישט קיין פראבלעם, יחזיר לכלי קודש, just re-flip it אריין אין די כלי קודש צוריק, even though ס'איז נאר כשר מיט א כלי קודש, די seconds, די פאר seconds, די קליינע זמן, גייט עס נישט ווערן פסול even though it was out of די כלי שרת. וואס וועט זיין נשפך מן הכלי, ס'איז אויסגעגאסן געווארן פון די כלי שרת על הרצפה אויף די floor, ואספו און ער האט עס צוריק גענומען, דא שטייט א אינטערעסאנטע לשון כשר. טאמער ס'איז געגאנגען directly פון די האלז פון די בהמה אויף די floor, און מ'האט גענומען א vacuum און אריינגעלייגט אין א כלי שרת איז עס פסול. ס'דארף קודם זיין פון די האלז directly אריין אין א כלי שרת, און once it was directly אין די כלי שרת, עט עס שוין בלייבן כשר אפילו האסט בטעות אריינגעלייגט אויף די floor פאר א second, האסט צוריקגעלייגט, עט עס שוין זיין גוט. אלע משלים ביז אהער, קיבל הכשר ונתן לפסול שטייט יחזור לכשר, just do it over, לכתחילה it's fine, ס'איז משמע דו קענסט עס אפיציעל you're certified to do that, ביי די שמאל שטייט יחזור לימינו, נישט קיין פראבלעם. ווען ס'שטייט נשפך, ווען ס'איז געגאנגען אויף די floor שטייט נישט יחזור ויאספנו, אבער וואס דען שאם אספו, אויב האט עס צוזאמגענומען ואספו, איז עס כשר. פארוואס suddenly האט מען דא גע change ט די לשון ווי ס' sound ווי ס'איז נאר א בדיעבד'יגע זאך, ביי די floor sound ווי ס'איז נאר בדיעבד. זאגט דער שפת אמת, אין הכי נמי, לכתחילה זאל מען נישט נעמען פון די floor. פארוואס? ס'איז נישט קיין כבוד פאר די אייבערשטער לגבוה צו נעמען פון די floor און ארויפלייגן אויפן מזבח. even אויב בדיעבד וועט עס טאקע זיין כשר, לכתחילה וויל איך נישט זאלסט אזוי טון, ס'איז נישט קיין כבוד שמים. מ'זעט א similar זאך, יעדע חפץ פון מצוה, even though מ'דארף עס נישט לייגן אין שמות, שמות איז מיוחד exclusive פאר תשמישי קדושה, א מאנטל פון א ספר תורה, א תפילין בית, דאס דארף מען באגראבן. אבער סוף כל סוף, אפילו ס'איז א level less, א חפץ של מצוה, קיין דרך בזיון זאל מען זיך נישט אויפפירן פאר דעם. און ממילא, לאמיר זאגן, גייסט ארויסווארפן פארשימלטע סכך. don't throw it in די garbage as is, wrap עס ארום אין א פלאסטיק, לייג עס אויף די זייט און דער גוי זאל עס אוועקווארפן, למעשה האסט געטון א מצוה מיט דעם, ס'איז א חפץ של מצוה, געב עס נישט קיין דרך בזיון. מ'זאגט עס איז אמאל אנגעקומען עטליכע בחורים האבן זיך געוואלט פארהערן ביי די חתם סופר אריינצוקומען אין די ישיבה, געקומען דריי בחורים, צוויי האט ער אריינגענומען, איינס האט ער נישט געוואלט accept ן, האט ער געפרעגט פארוואס נעמסטו נישט דער בחור, האט ער געזאגט איך האב זיי גע watch ט פון די פענסטער ווי זיי קומען אריין אין חצר, ס'איז געלעגן די סכך דארטן, די צוויי זענען ארום געגאנגען, און איינער געטרויטן עטליכע steps אויף די סכך, אויב ער האט נישט די געפיל תשמישי קדושה אז ס'האט א חשיבות, ווייזט עס א קאלטקייט, א שוואכקייט, נישט קיין זהירות אין דבר מצוה, און ממילא האט ער עס נישט געוואלט, האט ער נישט געוואלט אריינלאזן אין ישיבה. נתנו על גבי הכבש, אבער געלייגט די בלוט אויף די ramp פון די מזבח, נישט אזוי ווי די תורה זאגט אויף די וואנט פון די מזבח, אדער שלא כנגד היסוד, ער האט עס געלייגט אויף די wrong פלאץ אויף די וואנט פון די מזבח, ס'דארף זיין כנגד היסוד, דארטן ווי ס'דא די שטיקל וואס שטעקט זיך ארויס. אדער נתן את הניתנים למטה למעלה, בלוט וואס דארף זיין on די lower level האט ער געלייגט אויף די upper level פון די מזבח, ס'איז דאך געווען די רויטע פאדעם וואס האט געמאכט די מחיצה, ואת הניתנים למעלה, זאכן וואס האבן געדארפט זיין אויבן האט ער געלייגט למטה on די lower level, ואת הניתנים בפנים, זאכן וואס האבן געדארפט זיין inside אין די היכל האט ער געלייגט בחוץ אינדרויסן אין די עזרה, אדער פארקערט ואת הניתנים בחוץ האט ער געלייגט בפנים, איז אם יש דם הנפש if it's still pulsating ס'געט נאך ארויס real בלוט, יחזור הכשר ויקבל קענסטו אלעס rectify ען, קענסט עס fix ן, נעם נאך בלוט און עס טון אויף די ריכטיגע פלאץ די קרבן וועט זיין כשר ווייל די ערשטע בלוט וואס איז געשען שלא במקומו גייט נישט פסל'ן די קרבן. האט לשון המשנה געווען כל הפסולין ששחטו, זיי האבן שוין געשחטן שחיטתן כשרה איז משמע מען רעדט דא בדיעבד and okay it's okay ס'וועט זיין כשר אבער לכתחילה לא, לכתחילה נישט, אז ווייל אויב וואלט עס געווען כשר לכתחילה וואלט די משנה געזאגט כל הפסולים לעבודה כשרים לשחיטה, שטייט נישט אזוי, שטייט זיי האבן געשחטן איז משמע בדיעבד. זאגט מיר ורמינהו איך וועל פרעגן א סתירה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מען רעדט דארטן וועגן שעכטן א קרבן, ושחט, ושחיטה בזר כשרה, שטייט נישט ושחט הכהן, שטייט ושחט סתם, any מענטש קען שעכטן, איז משמע שהשחיטה כשרה בזרים, ובנשים, ובעבדים, ובטמאים, ואפילו בקודש הקדשים, אפילו די הויכע level פון קרבנות איז אויך כשר מיט די אלע מענטשן. זאגט די ברייתא אפשר פארקערט, אוי אפשר זאל מען זאגן ושחט אינו אלא בכהנים, מען רעדט דווקא פון וועגן כהנים, פארוואס? ווייל אמרת וכי מאין באת, ווי איז די מקור אז שחיטה דארף האבן א כהן, שטייט דאך נישט דארטן קיין כהן, נאר וואס דען לערנסט ארויס אז שחיטה דארף האבן א כהן מכלל שנאמר ואתה דו אהרן הכהן ובניך און דיינע קינדער אתך תשמרו את כהונתכם א זר זאל נישט צוקומען צו די עבודה לכל דבר המזבח, anything that has to do with די מזבח מוז זיין דווקא ביי א כהן, אויב אז לא יכול אף בשחיטה דארף אויך זיין דווקא ביי א כהן און א זר וועט זיין פסול, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ושחט את בן הבקר לפני ה' והקריבו וגומר מאהרן הכהנים את הדם. so והקריבו, דאס איז די קבלה פון די דם, דאס איז א זאך וואס באלאנגט פאר די כהנים, פון דא און ווייטער איז כהנים, but everything before that which is only די שחיטה, קען זיין אפילו פון א זר, so מקבלה ואילך מצוות כהונה, לימד על השחיטה שכשרה בכל אדם, דאס איז כשר פאר יעדע איינער, איז משמע פון די ברייתא אפילו לכתחילה קען יעדע איינער שעכטן, ווייל היות די תורה האט נישט פארלאנגט ס'זאל זיין כשר ביי א שחיטה, there's no reason צו זאגן אז ס'דארף זיין א כהן לכתחילה, פארוואס זאגט די משנה איז נע ס'איז נאר בדיעבד? זאגט די גמרא הוא הדין דאפילו לכתחילה נמי, really וואלט געווען כשר אפילו לכתחילה פאר א זר אדער אנדערע פסולים צו שעכטן. ומשום דקא בעי למיתני טמאים, איינער פון די ליסט איז אויך א מענטש וואס איז טמא, דארטן ביי א טמא'נע מענטש לכתחילה לא, איך וויל נישט ער זאל לכתחילה שעכטן, פארוואס א גזירה מדרבנן, שמא יגע בבשר, ער גייט ווערן היימיש דארטן, ער גייט אפשר touch ן די פלייש, און ער גייט מטמא זיין די פלייש, האט ער געלערנט תנא ששחטו א לשון פון בדיעבד, אבער די אנדערע פסולים, די פרוי, די מאן, די ישראל איז כשר אפילו לכתחילה. קומט אויס נישטא קיין חילוק, ס'איז נישטא קיין מחלוקת צווישן די משנה און די ברייתא, אין הלכה איז יעדער איינער מודה אפילו לכתחילה איז כשר שחיטה בזר. נאר מ'האט געשריבן בלשון בדיעבד וועגן די טומאה וואס דארט איז דא א חשש ער גייט אפשר מטמא זיין די אנדערע זאכן, האבן זיי גענוצט א לשון בדיעבד. אין שפת אמת שרייבט ער פארוואס טאקע באמת האט מען נישט גוזר געווען אז מ'זאל דער זר זאל נישט שעכטן אז קען זיין ער גייט טון אנדערע עבודות אפשר ער וועט ווערן אזוי היימיש ער touch ן די שחיטה ער גייט שעכטן וועט ער שוין טון אנדערע זאכן אויך. זאגט ער זאגט די שפת אמת באמת ווען א מענטש שעכט א קרבן ברענגט א קרבן וואלט די מצוה בעצם געווען אויף אים ער זאל טון אלע עבודות נאר וואס דען ער איז נישט קיין כהן די תורה לאזט נישט, איז דער כהן שליחו של אדם כמותו does it on his behalf. אבער די ריכטיגע וועג וואלט געווען ווען possible אז דער מענטש זאל טוען אלעס. סיי די שחיטה און everything else. ממילא די שחיטה וואס ער מעג איז מצוה בו יותר מבשליחו, האבן חזל נישט געוואלט אוועקנעמען די opportunity וואס ער האט יא צו טון א עבודה, כאטשיג דאס זאל ער אליינס טון. פארדעם איז דא מענטשן וואס זענען מקפיד צו שעכטן אליינס על כל פנים די חיתוך. right, די easier part פון, נישט שעכטן, I'm sorry, צו מאכן א ברית מילה, על כל פנים די חיתוך זאל זיין אליינס, פארוואס? ווייל מצוה בו יותר מבשליחו, ווייל obviously מען דארף זיין א בר הכי, מען דארף וויסן וואס מען טוט, just like ס'איז א מצוה צו פארן קיין ארץ ישראל, און אפשר גיי פיר די עראפלאן אליינס אויכעט, מצוה בו יותר מבשליחו, מען דארף זיין א בר הכי, מען דארף וויסן וואס מען טוט, אויב איז אזוי, be careful what you do with מילה also, just giving a public service announcement, טאקע די מצוה בו יותר מבשליחו, משום מעשה שהיה איז דא רבנים זענען ארויסגעקומען זייער זייער שטארק אקעגן דעם מען זאל עס נישט טון, און ממילא be careful before you do it talk to a professional. זאגט די גמרא ווייטער וטמא בדיעבד שפיר דמי זאגסט א מענטש וואס איז געווען טמא האט גע'שחט'ן די קרבן בדיעבד גייסטו זאגן אז די קרבן איז כשר? ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא אונז האבן געלערנט וסמך ידו על ראש העולה ושחט את בן הבקר לפני ה' די תורה האט געשריבן צוויי פסוקים איינס לעבן צווייטן איך מאך א היקש ארויסלערנען איינס פון צווייטן. מה סמיכה, אזוי ווי סמיכה איז נאר בטהורים, אזוי ווי מ'וועט באלד זעהן, אף שחיטה, די שחיטה איז אויך נאר בטהורים, איז משמע פון די ברייתא אז א טמא'נע מענטש איז נתמעט געווארן פון שחיטה אפילו בדיעבד, וויאזוי זאגסטו אז שחיטה איז כשר בדיעבד? זאגט די גמרא, דער איסור וואס די ברייתא זאגט אז א טמא'נע מענטש טאר נישט שעכטן איז נאר מדרבנן ווייל איך האב מורא קען זיין ער גייט touch ן די פלייש און עס מטמא זיין, איי איך האב געברענגט א פסוק ס'איז אסמכתא בעלמא, ס'איז א backup פאר די רבנן'דיגע איסור, אבער מדעת תורה איז נישט אסור, און היות ס'איז נאר מדרבנן איז בדיעבד איז עס כשר אזוי ווי מ'האט געלערנט פשט אין די משנה. פרעגט די גמרא מאי שנא סמיכה, די תורה האסטו געזאגט איז כשר מן התורה נאר בטהורים, דכתיב לפני ה' וואס מיינט בעזרה, און א טמא'נע מענטש זאל נישט אריינקומען אין די עזרה קען נישט מאכן קיין סמיכה, אבער לאמיר קוקן, שחיטה נמי הא כתיב ושחט, און גלייך נאכדעם שטייט לפני השם וואס איז משמע אין די עזרה. אויב אזוי קען מען ארויסלערנען אז מדאורייתא קען מען נישט שעכטן נאר איינער וואס קען אריינקומען אין די עזרה. דו זאגסט אז א פסול'ע מענטש וואס איז טמא איז נאר פסול מדרבנן. אויב לפני השם, דער פסול, דער טמא'נער מענטש קען נישט דארטן אריינוואק ן. זאגט גמרא נאר ס'דא א פאטענט, ס'דא א וועג וויאזוי מ'קען עס יא טון, ווייל אפשר דעביד סכין אריכא ושחיט. ער קען עס טון מיט א לאנגע שטעקן, ער לייגט א גרויסע extension און ער קען עס שעכטן, obviously ער דארף practice ן גענוג לאנג, so ער קען שטיין אינדרויסן פון די עזרה און שעכטן אויף אזא אופן. קען ער ווייטער שעכטן לפני השם אן עובר זיין אריינקומען טמא'נערהייט. so even though ס'שטייט לפני השם, האסט נישט קיין מקור ממעט צו זיין טמא משחיטה מדאורייתא. פרעגט די גמרא סמיכה נמי, אפשר דמעייל ידיה וסמיך, אפילו ביי סמיכה קענסטו אויך מאכן עס אריינגיין אביסל, עס אריינשטעקן די הענט אינעווייניג אין די עזרה און אזוי מאכן סמיכה, קומט אויס מ'קען עס מקיים זיין סמיכה אין די בית המקדש אן עובר צו זיין אריינקומען אין בית המקדש בטומאה, פארוואס זאגט די ברייתא נאר טהורים קענען מאכן סמיכה? זאגט די גמרא קסבר, די תנא פון די ברייתא האלט אז ביאה במקצת, אפילו א partial entrance אריין אין די בית המקדש איז כשמה ביאה איז considered אזוי ווי ביסט אריין געגאנגען אינגאנצן, ממילא זאגט די תנא ס'קען נישט זיין אז מ'קען אריינקומען מאכן סמיכה אפילו פון די זייט, ווייל ס'איז אין סמיכה אלא בטהורים, א טמא וואס גייט אריין קען נישט אריינגיין און מאכן סמיכה, מ'לאזט אים נישט אריין ממילא מוז זיין אז ביאה במקצת שמה ביאה, ממילא פאר דעם קען עס נישט טון, ס'איז נאר מותר מיט א טהור'דיגע מענטש. פאר דעם איז דא מענטשן וואס זענען געווען careful נישט צו touch ן די כותל המערבי, היות ס'איז דא אזעלכע לעכערלעך, בליעות, right, ס'דא לעכערלעך, און דו קומסט אביסל נענטער, ביאה במקצת שמה ביאה, און אונז האמער אלע א דין אזוי ווי טמא מת, און בפרט אריינצולייגן די צעטל אינעווייניג אין די cracks איז נאך הארבער, ווייל that's even more internal, מער טיפער אריין, ביאה במקצת שמה ביאה איז א פראבלעם. וואס? אמת? now, ס'דא וואס זענען מיקל, obviously, און זיי האלטן אז ביאה במקצת דאס איז נאר דרך ביאה, in other words, ס'דא א טיר, דו walk סט אריין, even אויב ביסט אריין אביסל אין די טיר, איז אזוי ווי ביסט אינגאנצן אריין, אבער אריינצוגיין דורך א לאך, touch ן א לאך, that wouldn't be a issue, דאס הייסט נישט דרך ביאה, דאס איז בכלל נישט considered בכלל. now די וואס זענען מיקל און גייען ארויף אויפן הר הבית completely, even though רוב גדולי ישראל בדורינו, דער ליטווישער רב רב אלישיב האט געשריבן איסור כרת, הארבע הארבע זאכן, ס'דא אבער וואס זענען מיקל, זיי סחורה איסור כרת, אבער זיי זאגן אז דאס איז געווען אז זיי האבן confirmed אז די location ווי מ'גייט היינט איז נישט די עזרה נאר ס'איז מחנה לוויה. א טמא מת איז מותר במחנה לוויה, so even though אונז קען מען זיך נישט מטהר זיין בשלישי ושביעי, וואס? זיי האבן זייער מקורות פון ווי זיי נעמען דאס, זיי זאגן אז ס'איז נאר מחנה לוויה ממילא איז נישט קיין פראבלעם, ווייל מ'דארף נאך אלץ גיין אין מקווה זיך צו טובל'ען וועגן וועגן קרי דארף מען זיך טובל'ען, דארט איז ס'א פראבלעם אפילו במחנה לוויה, אבער די שביעי שלישי ושביעי איז נישט קיין פראבלעם ווייל at least די גייסט זיי האלטן אז מ'גייט נאר אריין אין מחנה לוויה. זיי גייען אין מקווה? זיי גייען אין מקווה, זיי זענען careful צו גיין אין מקווה יעדן טאג אפיציעל, אז נישט איז א real פראבלעם. יא. רב חסדא מתני, רב חסדא האט געלערנט די נוסח פון די ברייתא איז slightly different, אז פון די צוויי פסוקים וואס שטייט נאנט צום צווייטן וסמך ושחט גיי איך דרש'נען מה שחיטה בטהורין אזוי ווי שחיטה איז נאר כשר מיט א טהור'ע מענטש, אף סמיכה איז נאר בטהורין, so די פשוט'ע זאך איז די שחיטה, די זאך וואס איך לערן ארויס די תלמוד כאילו דאס וועט זיין די סמיכה. פרעגט די גמרא מאי שנא שחיטה דכתיב לפני השם, מ'רעדט דא וועגן בלוט, כ'האב געהערט א געוואלדיג ווארט פון בלוט, כ'האב געהערט ר' לייב נחום האט געפרעגט א קשיא, מ'זעט אין די תיבה, די תיבה די וואך, ווער איז די איינציגסטע וואס האט איבערלעבט חוץ פון די מענטשן און די חיות וואס זענען אריין? די פיש, אויג, okay, און די פיש, די פיש זענען נישט געשטארבן. קוקט אביסל שפעטער ביי מכת דם, וכל אשר ביאור איז מתו, אלע פיש זענען געשטארבן. איז דער פיש געווען א צדיק צו איז דער פיש געווען א רשע? דא איז משמע אז ער געווען א צדיק, דארט איז משמע געווען א רשע, which one was it? זאגט ער, קען זיין די גרעסטע צדיק, ווען מען הייבט אן טרינקען יענעמס בלוט, finished. ווי לאנג זיי זענען געווען פאר זיך אין די וואסער, no problem. מען טרינקט יענעמס בלוט, finished, no chance, וכל אשר ביאור מתו, אלעס איז געשטארבן. פרעגט די גמרא, מאי שנא שחיטה, פארוואס איז שחיטה אנדערש, וואס איז נאר כשר לויט די וועג בטהורים, דכתיב לפני השם, ס'דארף זיין די עזרה, און א טמא'נע מענטש קען נישט אריינקומען אין די בית המקדש אין עזרה, און שעכטן. אבער סמיכה נמי ל' בית עמוד בית, כתיב לפני ה' וואס איז אויך משמע אין די עזרה, קען איך ארויסלערנען אז ס'איז דווקא בטהורים, היות א טמא קען נישט אריינגיין צו מאכן סמיכה, פארוואס דארף די תנא ארויסלערנען סמיכה פון שחיטה? זאגט גמרא אין עס דא א מהלך, ווייל אפשר דמעייל ידיה וסמיך, ער קען זיך אנלענען אינדרויסן פון די עזרה און זיך פארלאזן אויף די to put his weight אינעווייניג אין די עזרה, ממילא איז נישט קיין פראבלעם, so היות די תורה האט געדארפט שרייבן לפני ה' איז נישט קיין ראיה ממעט צו זיין טמאים, there's a way out. האט די תנא געדארפט האבן א צווייטע מקור איך לערן עס ארויס פון די היקש פון סמיכה צו שחיטה. פרעגט די גמרא שחיטה נמי there's also a way out, אפשר דעביד סכין אריכא ושחט א ציון האט שטיין אינדרויסן מיט א לאנגע שטעקן אזוי שעכטן, וויאזוי ווייסטו אז שחיטה איז נאר כשר בטהורים? זאגט די גמרא הא מני שמעון התימני הי' ס'איז שמעון התימני, די ליטווישע טייל ליטווישע זאגן שמעון התימני, אבער רש"י און ביי זאגט עס מיינט נישט אז ער קומט פון תימן, נאר פון תמנת סרח, ס'איז אין ארץ פלישתים, ס'איז דערמאנט אין נ"ך, פארדעם האט ער געהייסן שמעון התימני, און ער האלט אז די שוחט דארף אויך זיין אין די עזרה בשעת'ן שעכטן די קרבן, נישט נאר די קרבן אליינס דארף זיין אין די עזרה, נאר די מענטש וואס שעכט דארף זיין אין די עזרה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די פרשה, אין פרשת ויקרא, ושחט את בן הבקר לפני ה', איז משמע, די בהמה דארף זיין אין די עזרה לפני ה' בשעת'ן שעכטן, ולא השוחט לפני ה', די שוחט קען זיין אינדרויסן, אויב ער וויל שטיין אינדרויסן פון די עזרה און שעכטן מיט א לאנגע מעסער wouldn't be a problem. אזוי האלט די תנא קמא. שמעון התימני אומר, מנין שיהיו ידיו של שוחט לפנים מן הנשחט, וויאזוי ווייסטו אז די הענט פון די שוחט דארף זיין אין די עזרה? תלמוד לומר ושחט את בן הבקר לפני ה' ושחט לפני ה', שוחט את הבקר יהא לפני ה' אז אפילו די שוחט דארף אויך זיין אינעווייניג ער קען נישט שטיין אינדרויסן מיט א לאנגע מעסער. און דאס איז די טענה פון די ברייתא לויט די נוסח פון רב חסדא וואס האלט אז ס'איז א דבר פשוט אז א טמא'נע מענטש קען נישט שעכטן קיין קדשים ווייל ער דארף זיין אינעווייניג אויב איז טמא קען ער נישט qualify ען. קומט אויס שמעון התימני דינגט זיך אויף אונזער משנה און האלט אז אפילו בדיעבד שחיטה איז פסול בטומאה מן התורה. קומט אויס סך הכל פון די סוגיא, סמיכה דארף זיין בטהורים מן התורה לכולי עלמא, שחיטה איז מדרבנן דארף זיכער זיין בטהורים, אלס א גזירה זאל נישט touch ן בקדשים, בדיעבד וואס וועט זיין די הלכה איז א מחלוקת. אמר עולא אמר ריש לקיש, טמא שהכניס ידו לפנים, א טמא'נער מענטש האט אריינגעלייגט זיין הענט אין די עזרה, לוקה גייט איז עובר א לאו ער גייט באקומען מלקות, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק ביי די יולדת, זי איז דאך טמא, טומאת לידה, בכל קודש לא תגע זאל נישט touch ן גארנישט הייליג וגומר, ולמקדש לא תבוא זאל נישט קומען צו די בית המקדש, איז מקיש ביאה לנגיעה. מה נגיעה במקצת, שמה נגיעה, אזוי ווי ביי watermelon, touch ט א קליינע part פון די watermelon, די גאנצע watermelon ווערט טמא. אף ביאה במקצת שמה ביאה, אזוי אויך א טראפ אריין אין די בית המקדש איז א פראבלעם, און אויף דעם שטייט ולמקדש לא תבוא, ביסט עובר אויף דעם און מ'גייט באקומען מלקות. מ'קען זען אין די גמרא באמת חייב מלקות איז נישט דווקא ווייל טאמער מ'רעדט וועגן די עזרה גייט מען זיין חייב כרת, אבער מ'מיינט צו זאגן די real עונש איז applicable even though it's only a partial entry. איתיביה רב הושעיא לעולא האט רב הושעיא געפרעגט א קשיא צו עולא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מצורע שחל שמיני שלו להיות בערב פסח, זיין אכטע טאג איז געפאלן ערב פסח, און ער גייט, ער האט שוין געשפריצט, ער האט שוין געטון אלעס according to code, אבער ער קען זיך נאכנישט מטהר זיין, ער דארף נאך ווארטן ביז ביינאכט. וראה קרי בו ביום, אין יענע טאג האט ער געזען א קרי, וטבל, ער האט זיך גע'טובל'ט, ער איז נאך אלץ א טבול יום, וואס איז א שוואכערע טומאה, ער דארף נאך ווארטן ביז ביינאכט. so די מצורע, די סדר טהרתו איז די אכטע טאג, איינמאל ער ענדיגט די גאנצע טהור, דאס גאנצע process, איז ער טהור לגמרי, אבער part פון עס איז, מען דארף אריינלייגן די פינגער אריין אין די עזרה, און די כהן גייט דארט לייגן די דם האשם און שמן, אביסל oil אויף די פינגער. now, היות ער האט געזען א קרי אין די אכטע טאג, טאר ער שוין נישט אריינגיין even though ער האט זיך שוין גע'טובל'ט, ער דארף ווארטן צו די הר הבית ביז ס'וועט זיין הערב שמש נאר דעמאלסט אריינגיין. אויב אזוי וויאזוי קען ער אריינקומען אין די עזרה זיך מטהר צו זיין זאל קענען עסן די קרבן פסח? אמרו חכמים, אף על פי שאין טבול יום אחר נכנס, even though א regular בעל קרי קען נישט אריינגיין צו די הר הבית, אבער זיי, דער מענטש וואס דארף זיך מטהר זיין אלס א מצורע, נכנס קען יא אריינגיין כדי דער כהן זאל קענען ארויפלייגן די oil און די בלוט אויף די פינגער to finish די process, ווייל טאמער גייט ער נישט ענדיגן, גייט נישט קענען עסן די קרבן פסח ביינאכט, ער איז נאך אלץ מחוסר כיפורים וואס איז אסור צו עסן קדשים, ממילא גייט נישט קענען מקריב זיין די קרבן יענע טאג at all, ווייל anybody וואס איז נישט ראוי צו עסן די קרבן פסח ליל ט"ו בניסן, קען מען נישט מקריב זיין פאר אים מבעוד יום, טאמער ער איז נישט qualified צו עסן יעצט ביינאכט, גייט מען נישט מקריב זיין פאר אים, און היות די דארף מכשיר זיין פאר די קרבן פסח, זאג איך מוטב יבוא עשה, די עשה פון קרבן פסח, שיש בו כרת, וואס טאמער ער איז qualified צו עסן און ער עסט נישט, איז דא א איסור כרת, וידחה עשה, עס גייט אוועקשטופן די עשה פון ארויסשיקן א טבול יום אינדרויסן פון די מחנה לוויה, שאין בו כרת, ס'איז סאך א שוואכערע איסור. ורבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט דבר תורה אפילו עשה אין בו, אפילו א מצוות עשה איז אויך נישטא ארויסצושיקן פון הר הבית א טבול יום פון קרי, די גאנצע איסור בהר הבית איז נישט קיין דאורייתא'דיגע הלכה ס'איז סתם א דרבנן'דיגע הלכה, שנאמר how will I prove it to you אז ס'נאר מדרבנן, אז די פסוק זאגט אין דברי הימים ויעמוד יהושפט בקהל יהודה וירושלים בבית השם אין די בית המקדש לפני החצר פאר די הר הבית החדשה, מאי החצר החדשה? What was added? מיינסט להבדיל בין אלף אלף הבדלות? טראמפ מאכט יעצט איבער די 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 נייע ballroom און לייגט צו א נייע הוספה. so דא sound ווי מ'האט להבדיל דא עפעס צוגעלייגט דא צו די הר הבית. וואס איז די נייע זאך? אמר רבי יוחנן שחידשו בה דברים, נישט א physical נייע בילדינג, נאר מ'האט געמאכט נייע הלכות ואמרי מ'האט געמאכט א דרבנן'דיגע decree אז טבול יום אל יכנס למחנה לוויה זאל נישט אריינקומען אין די הר הבית. זעהן מיר אז די איסור טבול יום אין די הר הבית איז נאר א איסור דרבנן, now since it's only א דרבנן, האבן די חכמים מיקל געווען ביי זייער הלכה אז פאר קרבן פסח we're gonna suspend our הלכה, ווייל דאס גייט נאר העלפן אז די בעל קרי איז מותר דורכצוגיין די הר הבית, but we have a much bigger problem, היות די מצורע וואס איז זיך מטהר, ער דארף אריינלייגן זיין פינגער פאר די בהונות פאר די oil און פאר די בלוט, אויב איז נאך אלץ טמא בקרי איז דא א איסור כרת אין די עזרה, how are we gonna manage that? ווייל ואי אמרת, אויב דו גייסט האלטן אז ביאה במקצת שמה ביאה ס'כאילו ביסט אריין אינגאנצן, היכי מעייל ידיה בבהונות, וויאזוי קען ער אריינשטעקן זיין פינגער, היות ער האט אריינגעלייגט א פינגער איז כאילו איז אריין אינגאנצן אין די עזרה, אידי ואידי, סיי די מצוות עשה פון די קרבן פסח וואס ער דארף טון און סיי אים ארויסשיקן פון די מחנה, עשה שיש בו כרת, א טבול יום וואס גייט אריין אין די מחנה שכינה איז חייב כרת. וויאזוי זאגט די ברייתא ערב פסח מעג אריין גיין די הר הבית שטיין דארטן ביי די שער נקנה און מ'גייט ארויף לייגן וואס מ'דארף ארויף לייגן אויף די פינגער ווייל ס'איז נאר א עשה שאין בו כרת ער לייגט אריין זיין הענט אין די עזרה אויב די האלטסט אז ביאה במקצת שמה ביאה איז דא א איסור כרת וויאזוי קענסטו דאס אוועקשטופן פאר א צווייטע עשה פון כרת פון קרבן פסח? אמר ליה האט עולא געענטפערט צו רב אושעיא מתינח פון דיין קשיא פון דיין load וואס דו פרעגסט אויף מיר, I'm gonna flip it און פרעגן אויף דיר. דו האסט מיר געפרעגט פון א מצורע און איך גיי דיך ענטפערן פון מצורע. שאני מצורע די אכטע טאג ביי די מצורע ווען ער קומט זיך מטהר זיין, א טבול יום פון טומאת קרי איז אנדערש פון א טבול יום פון א רעגולער טבול יום. אין other words, דער מצורע וואס איז א טבול יום איז אין א different category פון א רעגולער בעל קרי. פארוואס? ווייל הואיל והותר לצרעתו, once he got a pass אז מען קוקט נישט אויף זיין מצב פון טומאה, נאר מען לאזט אים אריינקומען דארטן צו לייגן די אויף די בהונות צו לייגן די oil און די בלוט, ס'איז א גזירת הכתוב, די תורה האט מפרש אזוי געשריבן, אויב אזוי הותר לקריו האט מען אים אויך מתיר געווען אלס א בעל קרי אריינצוקומען even though ער האט נאכנישט זיין גאנצע טהרה, און אויב ער וואלט נישט געהאט די מצורע וואלט נישט געהאט די היתר אלס א גזירת הכתוב דעמאלטס וואלט מען אים קיינמאל נישט געלאזט אריינקומען מחמת קרי, אזוי ווי מ'שמועסט ביאה במקצת שמה ביאה, די reason פארוואס מ'לאזט אים אריין since ער האט א היתר אלס אלס מצורע ער דארף טון זיין עבודה, גייט מען שוין מתיר זיין אפילו פאר די קרי as well. אמר רב יוסף, קסבר עולא, עולא האט געהאלטן אז אויב איז געווען רובם רוב ציבור אדער רוב כהנים אין ירושלים זענען געווען זבים טמא ערב פסח, ס'איז א separate טומאה וואס האט נישט די pass צו מקריב זיין די קרבן פסח בטומאה, נאכדעם וואס זיי זענען שוין געווען טמאי זבים ונעשו טמאי מתים, לאמיר זאגן די כהן גדול איז געשטארבן און יעצט זענען זיי אלע געגאנגען באגלייטן די לוויה, איז רוב כהנים אדער רוב ישראל זענען געווארן טמא, הואיל והותרו לטומאתן היות מ'האט זיי מתיר געווען אלס די טומאה מת, right, ווייל אלע פון זיי זענען געווארן טמא האט מען מתיר געווען, זיי מ'שטופט זיי נישט אפ פאר פסח שני, הותרו לזיבתן האט מען זיי אויך מתיר געווען פאר די חלק הזב שבהם, אז היות ביי די מצ, אויב אזוי די זעלבע זאך גיי איך זאגן דא, היות ביי מצורע האט מען זיי מתיר געווען, מ'האט אים מתיר געווען אריינצולייגן די פינגער פאר די צרעת צו ווערן ריין פון די צרעת, האט מען אויך מתיר געווען לקריו, הואיל והותרו הותרו. אמר ליה אביי האט אביי געזאגט צו ר' יוסף מי דמי, what are you comparing די צוויי פעלער? טומאה, ביי די טומאה פון א מת וואס איז געקומען נאכדעם, אישתראי, האט די תורה עס מתיר געווען all the way, די תורה האט מתיר געווען אז מען זאל מקריב זיין די קרבן פסח בטומאה. זיבה, לא אישתראי, דאס האט די תורה נישט מתיר געווען מען זאל קענען מקריב זיין בקרבן פסח, so די fact אז ער איז געווען טמא טומאת זיבה, נאכדעם איז צוגעקומען טומאת מת on top of that, that doesn't give him any היתר, מה שאין כן ביי די פאל פון עולא וואס אנהייב האט ער מתיר געווען ביאה במקצת ווען ער געהאט נאר טומאת צרעת, ווערט נאכדעם א טבול יום פון א קרי איז די צווייטע טומאה נישט הארבער ווי די ערשטע, ער איז שוין געווען טמא, מען האט אים מתיר געווען, אויב אזוי איז די היתר פאר די צווייטע טומאה as well. אמר ליה, האט אביי געזאגט, דילמא הכי קאמר מר, קען זיין דאס האסטו געמיינט צו זאגן, אז רובן טמאי מתים, אויב רוב ציבור אדער רוב כהנים זענען געווען טמאי מתים ערב פסח, ונעשו זבים, so קודם טמאי מתים, נאכדעם זענען זיי געווארן זבים, הואיל והותרו לטומאתם, היות מען האט זיי מתיר געווען פאר טומאת מת, ווייל דאס איז געווען דארטן first, אויב אזוי מ'האט זיי מתיר געווען צו טון פסח אפילו זיי זענען געווען בטומאה, even though ער איז חייב כרת סתם אזוי פאר אריינקומען בית המקדש אדער עסן קדשים, הותרו לזיבתן האבן אויך מתיר געווען לגבי זיבה וואס איז געקומען שפעטער, ווייל איך לייג נישט צו מער טומאה ווי וואס ער האט געהאט פריער. אמר ליה האט רב יוסף געזאגט צו אביי, האסט צוגעטראפן, אין, דאס האב איך טאקע געמיינט צו זאגן. פרעגט די גמרא, אביי פרעגט, ואכתי לא דמי, ס'איז נאך אלץ נישט גלייך צו די פאל פון עולא, ווייל מצורע היתירא היא, די תורה האט געגעבן א full fledged היתר, דער מצורע האט א גזירת הכתוב ער קען אריינקומען, מ'זאל אים ארויפלייגן אויף די פינגער, יעדער מצורע איז טמא, און מיט דעם אלעם האט די תורה געזאגט קום אריין אין בית המקדש, לייג אריין דיין פינגער מ'זאל דיך קענען מטהר זיין, so ער האט א pass ער מעג עס טון. הואיל ואישתרי, מ'האט אים מתיר געווען לגבי צרעת, אישתרי האט מען מתיר געווען לגבי קרי as well. מה שאין כן טומאה ביי קרבן פסח, דחויה, מ'האט עס מתיר געווען בדוחק, נישט ווייל מ'האט געוואלט, די ציץ איז מרצה אויף דעם, but it's not א לכתחילה'דיגע הלכה, די תורה האט נישט מתיר געווען all the way אז טומאה איז suspended פאר קרבן פסח, so גיי איך דיר זאגן להא אידחי, דווקא פאר טומאת מת איז דא א גזירת הכתוב אז פאר דעם האט מען עס מתיר געווען, אבער להא לא אידחי, פאר קרי האט מען עס נישט מתיר געווען, ווער איז וויאזוי קענסטו זאגן אז once it was מותר פאר טומאת מת איז שוין automatically מותר פאר טומאת קרי as well? אמר ליה רבא האט רבא געזאגט צו אביי אדרבה איפכא מסתברא כ'וועל דיך ווייזן א סברא פארקערט, ווייל מצורע היתירא היא, דער מצורע האט א full fledged היתר ער מעג אריינקומען די עזרה מ'זאל אים אנלייגן די oil און די בלוט מען וועט אים מתיר זיין, להא אישתרי פאר טומאת צרעת האט מען מתיר געווען איסור טומאה, און להא לא אישתרי פאר טבול יום פון א קרי האט מען נישט מתיר געווען. מה שאין כן טומאה ביי קרבן פסח, דחויה, it's completely suspended, I'm pushing it down the road, מה לי דחויה, once I'm suspending טומאה, מה לי מה לי חד דחויה, וואס זאל נאר זיין איין טומאה וואס מ'איז מתיר, מה לי שתי דחויה, עס קען זיין מ'וועט מדחה זיין ביידע זאכן פאר קרבן פסח, ממילא וועלן ביידע זיין מותר. אין other words, אויב מתחילה איז ער געווען טמא און מ'האט אים מתיר געווען, איז אפילו עס קומט צו נאך א טומאה, גייט ער ארויסגיין פריי banking on the first one's פלייצע. אבער אויב איז די טומאה געווען, מען האט נישט מתיר געווען די טומאה, יעצט קומט אן א צווייטע טומאה, even though די צווייטע האט א היתר, קען מען נישט וועגן דעם אויפמאכן די טיר און מתיר זיין די ערשטע. ס'איז דא א similar יסוד, ר' אשר עקשטיין, די בעלזער דיין אין בארא פארק, איינער פון די גרויסע בעלי מכשירים בדורנו, האט גערעדט וועגן הלכות ברכות, האט ער מסביר געווען, Melba toast איז א מזונות. now, Melba toast בעצם, ס'קומט פון toast פון רעגולער ברויט. וויאזוי קען, וויאזוי פארוואס איז נאר א מזונות? זאגט ער, ווען דו גייסט מאכן דיין toast אינדערהיים, און אזוי ווי א Melba toast, בלייבט ווייטער המוציא, ס'טשעינדזשט זיך נישט צו מזונות, ס'איז דא א וועג ווי אזוי עס צו טון, ארויסנעמען די דין המוציא, but it's very hard to suspend די דין המוציא. ס'איז דא א וועג עס צו טון, מ'דארף אבער וויסן וואס מ'טוט, ווי אזוי עס צו טון פונקטליך. Bread crumbs, מ'לייגט עס אויף, אדער מ'נעמט חלה מ'מאכט דערפון פאר chicken cutlets. טאמער דו טוסט עס אליינס, איז נאך אלץ דא א דין המוציא דערויף. ס'איז דא א וועג ווי אזוי עס טון צו ווייקן אין די אייער פאר א לאנגע צייט, but מ'דארף וויסן וואס מ'טוט. ס'איז א הארבע שאלה, ווען מ'טוט עס היימישערהייט, איז א עפל קיגל איז א real issue. ס'איז א real, טאמער, טאמער, חלה קיגל יא, ס'איז א real, ס'איז א real problem. So איי, וואס איז די חילוק צווישן די bread crumbs און די Melba toast וואס מ'טוט commercially? די חילוק איז, וואס? Besides that, היות מ'האט עס געבאקן לכתחילה פאר די צוועק, איז קיינמאל נישט ארויף די דין המוציא, אויב אזוי איז נישט אזוי שווער עס צו מאכן א מזונות, once ס'איז אזוי ווי crackers, ס'איז סאך גרינגער, once ס'איז געווארן א מוציא, that's when you have issue, די זעלבע issue וועט אויך זיין מיט די croutons וואס מ'לייגט אריין די soup. So ווען ס'איז commercial it's made for that purpose, ממילא איז עס מזונות. ער איז נישט א גאס, ער פרעגט אויב מאכסט אינדערהיים. אויך פאר די purpose. דארפסט באקן די ברויט פאר די purpose. די באקסט די ברויט. דארפסט מאכן די ברויט פאר די חשבון. מזונות bagels וואס איז מזונות to begin with דאס מיינט עס. So די מזונות איז א הארבע שאלה, זייער א הארבע שאלה. לאמיך צוקומען, ס'איז א חלק פון האסט אויסגעהאט די צעטל. די מזונות bagels, איך גיי נישט אריין צו bagels זענען מזונות אדער המוציא. איין second. יעצט אויב די bagel store מאכט עס, יא, ברוך השם מיט bagels און לאקס, די אידישע מסורה cream cheese און לאקס, די עולם איז דא. יא, עס צייט פון מוצאי שבת serve ן bagels, גייט מען נאר רעדן וועגן bagels. אבער על כל פנים, טאמער נעמט מען די אלטע bagels און מען מאכט bagel chips דערפון, האט מען די זעלבע פראבלעם, ווייל ס'איז המוציא that you converting now. אויב דו האסט עס געמאכט מכתחילה פאר bagel chips און ס'איז מזונות, דעמאלטס לכאורה האסטו מיט די issue, and for anything else I'll give you רב אשר אנטשל עקשטיינ'ס number, you can discuss it with him, I have it, yes. זאגט די גמרא, בכלל, אויף וואס קומט אויס לאביי ורבא, איך לערן ארויס די תרווייהו סבירא לי אז ביידע האלטן טומאה דחויה בציבור. ווען מ'האט מתיר געווען פאר קרבן פסח מקריב זיין בטומאה, it wasn't a full fledged היתר, ס'איז נאר מותר געווארן, מ'האט עס אפגעפושט אלס די חיוב קרבן פסח. קומט אויס דאס איז קלאר פון די ברייתא אז מ'האט מתיר געווען צרעת איז מ'האט זיכער מתיר געווען לקריב לגבי קרבן פסח. ווייל אויב רוב זענען געווען זבים און נאכדעם זענען זיי געווארן טמאי מתים האט מען זיכער נישט מתיר געווען. אויב רוב זענען געווען טמאי מתים און נאכדעם געווארן זבים, לויט רבא רב יוסף וועט דאס אויך זיין מותר, לויט אביי וועט עס בלייבן אסור. כ'האב געהערט פון רבי בורנשטיין ער האט מסביר געווען זייער שיין די חילוק צווישן היתר טומאה הותרה אדער טומאה דחויה. זאגט אזוי, ווען טומאה הודחה איז געווארן אפגעפושט, איז דא א איסור פון כלאים בציצית, איז דא א עשה פון אנטוהן ציצית, איז דא א לא תעשה פון נישט אנטוהן כלאים, מעיקר הדין איז עשה דוחה לא תעשה ממילא קען מען טראגן די ציצית. So ס'איז דא א איסור. די תורה האט געזאגט you have a choice יא אנצוטוהן נישט אנצוטוהן, I'm pushing away די איסור, טוה די היתר. טומאה הותרה וואלט געמיינט מען טאר נישט חתונה האבן מיט א שוועגערין, אבער ווען דו האסט יבום situation איז עס הותרה, ס'איז לכתחילה, ס'איז וואס די תורה וויל, דאס הייסט טומאה הותרה versus טומאה הודחתה, אפגעשטופט versus מתיר געווען all the way, on that note לאמיר דאנקען די בעל ה bagels, אפשטעלן די שיעור און שוין גיין אהיים.